Hey, håfa adai entiru everybody. Welcome to the Yotenkijo Public Library's Culture Corner Storytime. Thank you for joining us in celebrating National Library Week, our annual celebration highlighting the valuable role libraries, librarians, and library workers play in transforming lives and strengthening communities. Today's Culture Corner Storytime is in Chamorro and is titled Dispensa Amigu, written by Dolores I. Marciano and illustrated by Rodante Garda. All right, everybody, sit back, relax, and let's begin the story. Oh, yeah. Un taftaf ogga'an, estaba si Paluma gi hilo' i ramas trongko na duru mama'tinas chonchol. Mampos mechecho', kada biåhi di ha dingu i ramas, måtto tåtte siempre ya mañuñule' chåguan gi piko-ña. Guaha na biåhi na håyu i dikike' håyu ni na'lålang ha na'sesetbe para u cho'gue i che'cho'-ña. Måtto i kabåyu ya ilek-ña, "Kao malago' ya ta hita na dos malago' i halom tåno'?" Lao ni ha fafafino'ña i paluma sigi ha' yan i che'cho'-ña. Humånao i kabåyu malago' lao ti sumiha yan i paluma. Måtto un guaka ya ilek-ña, "Ba, ba, kao malago' hao chumocho sakåte? Nihi ya ta hita." Lao ni ha fafafino'ña i paluma sigi ha' machocho'. Despues di humånao i guaka, måtto un chiba. "Be, be," ilek-ña na i chiba. "Kao malago' hao ya ta krusa i tellai? Nihi ya ta hita." Lao ni ha fafailek-ña i paluma, sigi ha' di machocho'. Ha dingu i chiba i paluma ti åpmam måtto un babui. "Bu, bu, bu, bu." Duru i babui bumuruka. "Kao malago' ya ta hugåndo gi halom i fache'? Nihi ya ta hita." Lao ni ha fafailek-ña i paluma, sigi ha' di machocho'. Annai humånao i babui, måtto un katu. "Miau, miau," ilek-ña i katu. "Kao malago' hao ta maigo' na dos? Nihi ya ta hita." Lao ni ha fafailek-ña i paluma, sigi ha' di machocho'. Måpos i katu gi himenenao-ña. Pues humånok mågi un ñånga. "Kuak, kuak," ilek-ña i ñånga. "Kao malago' hao umomag gi saddok? Nihi ta hita." Lao ni ha fafailek-ña i paluma, sigi ha' di machocho'. "Paluma! Paluma! Kao manhåyan esta i che'cho'-mu? Sa' håfa på'go na kalan i che'cho' punidera bidaddå-mu na matåtå'chong hao guenao gi hilo' i che'cho'?" Sigi gaoyu di ha kuentusi paluma. Lao ni ha fafafino'ña i paluma, matåtå'chong ha' gi halom i che'cho' kalan mohon mannanangga. Kao un tungo' håfa mohon i paluma ha nanangga? And that is the end of the story. Thank you for joining us for today's Yotenkijo Public Library Culture Corner Storytime. And please join in on celebrating National Library Week with your libraries. Please enjoy your public library's free resources and see our special celebrations and activities by visiting our website at www.sinamaylib.org and like, follow JKPL's Facebook page at Yotenkijo Public Library, our Instagram at Yotenkijo Public Library, our TikTok at JKPL670, our Twitter at Yotenkijo, and our YouTube channel. Take care, everybody, and stay safe. And viva library and viva literacy. Oh, yeah.